Eres membro, joven, vendedor ambulante. Siempre los mismos jefes, para las mismas calles prolongadas, solitarias. Mira de un lado para otro, como si no reconocieras el estado. Vende 3%, mientras caen una tras otra las hojas del calendario. Vaga costumbre, ¿verdad? Las gotas de agua golpearon mi techo de zinc toda la noche. Fue como un viejo canto nocturno, el que solo sirvió para no dejarme dormir. El trabajo, un poco duro para mí, el que no alcanza ni para mandarle 5 centavos a la pucha. Usted, o quizás usted, 3% es muy barato, 3 por el precio de 1, ropa de segunda en buen estado. Yo sé que puede abastecer sus necesidades. Ayúdenme. Ya sé que no les importa. No les importa la soledad que me invade, ni el frío que siento en la noche, ni la humedad de mi cuarto. Sí, él es Juan. El mismo de siempre, amante de la salsa, de la rumba, de los amigos, pero a veces sin plata, siempre al rebusque. Saca de sus bolsillos unos cuantos papeles arrugados. Todos parecen hacer parte de la trivialidad. No, no, menos este, aquel lleno de misterio, es que le había regalado mi lente. Y dice quienes lo vieron, que aquel viento siga lo contrario. Él, aún extraña. Sí, extraña a su amiga, la del tiempo, la del bachillerato. Aquella con quien compartía las tardes de lluvia. Él, solo él, lo aceptó tal cual. Hace tiempo no sé nada de ella. Lo último que supe fue que se fue a vivir con un tal James. De pronto está embarazada, embalada la pobre. ¿Qué será de Milena? Thank you.
Así fueron todas las noches, una tras otra. Milena, su amor, nunca suficiente.
más de lo normal. Antes de tiempo. Temes que yo diga un día en cualquier esquina que tú estés mía. Yeah, no. ¿Cómo
Recuerdo siempre aquellas épocas, donde la tienda mixta de una nena era el punto de encuentro. Y nunca olvidaré lo que pasó con Carlos. Yo siempre estuve solo. Traté de evitarlo. Traté de conseguir muchos amigos. Pero sus actitudes y sus malas costumbres nunca me lo permitieron. ¡Pero nunca me escuchaste! ¡Siempre fui tu amiga! ¡Pero estuve solo! ¡Pero es que nunca me escuchaste! ¡Siempre fui tu amiga! ¡Maldita sea! ¡Estuve solo! ¡Ya no me escuchaste! ¡Siempre fui tu amiga! ¡Ah, no! No fue fácil. Nunca fue fácil. Trabajar al ritmo de ellos. Recibir plata por trabajitos chimbos. Y ya lo ven. Por querer matar, me mataron. Carlos, yo estoy aquí. Cada vez que susurras mi nombre en la oscuridad. Cuando el sol de los días te enseguez. Cuando los cuentos. Cuando los duendes bailan. Cuando el cosmos dance, cuando los astros eclipsen. Cuando el bebé involucra en sus sueños a los hitos de nivel. Cuando el jugador y la baraja ganen las apuestas. Cuando el payaso y el mago sean el espectáculo del circo. Cuando las se vean interrumpidas por las lágrimas. Cuando revoloteen una y otra vez. Los sueños y los recuerdos de nuestro corazón. Cuando en medio de máscaras y antifaces, las mariposas llenen de magia las rosas. Cuando la guitarra y el saxofón se unan en una misma melodía que rinda culto al amor. Cuando la chica del mañana se impregne en el hoy. Ahí. Ahí está la misma extendida. ¡Basta! Siempre que me llevan a plata. Yo quedo 2 pesos. ¡Manolo!
conmigo? Con mi amor, ¿cómo estás? Ah, bien, ¿o qué? Ah, bien, gracias. ¿Qué ha hecho? Pues trabajar, mijo. Oiga, me acuerdo que poco no maneja ahí, ¿no mandas a vacunar, sí o qué? No, mi hijo, es que yo les debía una platica por ahí, entonces te las pagué. No, cuidado, te puedo contar conmigo para lo que sea. No, Marta, bueno, yo te quiero la pago mañana, todo bien, usted sabe, es que todo bien. Hermano, no, pero me la pagas. Usted sabe que todo bien, no, Marta. Para lo que sea, conmigo, no, Marta, todo bien. Cuidado, pues, Manolo, no me la paga, pues, porque es que me he ido muy mal este mes. Ah. La gana de una bolita, hombre, con el estado. ¿Y vos, mi? ¿Cómo estás? Ah, no, pero... Mi Marta, claro. ¿Qué estás haciendo? Ah, vagando. Conseguí el camello. ¿Como siempre, mi? ¿Como siempre? Ah, pues que nadie le ha ayudado a un hombre. Dándole problemas a la mamá, nada más que eso. Que nadie le ha ayudado a un hombre a conseguir el camello. Y se va a ver, la televisión está muy difícil. Pues sí, mi, no se ve como están las cosas acá por la tienda. Todos se reían de él. Pero él era el único que realmente reía. Está cerrada, no hay servicio, váyase.
¡Desespero! ¡Juancho! ¡Del viejo Juancho! Nunca se volvió a saber nada. ¿Por qué nos tienen que censurar?
decían un marihuanero. Me decían loco porque escuchaba mi música. Pero ¿sabe qué? Ninguno de ustedes se preocupó por mis problemas. ¿Saben algo? Ahora que estoy muerto me doy cuenta, en el barrio, la única amiga que tuve fue Ana. Carlos, yo no te pude hacer un monumento de mármol con inscripciones a colores, pero a tu final morada vengo atento, dejando una flor silvestre y mil amores. Aquí hay panteones de gente millonaria que nadie jamás ha vuelto a visitar. Son tumbas eternamente solitarias, las cuales ni una oración se escuchará. Yo te dije que volvería al campo santo para brindarte mi sentimiento y mi cariño. El tesoro y la pureza de mi llanto sobre la tierra donde mi amor vive contigo. Porque nosotros los que llevamos por bandera, por estandarte la condición de la pobreza, cuando queremos nuestra pasión es verdadera, fue quien nos gane a amar en nuestra gran riqueza. Sobre las tumbas de gente que se ama, humildemente una flor de llanto quiero dejar. Sobre las tumbas de gente que se ama, humildemente una flor de llanto quiero dejar. Sobre las tumbas de gente que se ama, humildemente una flor de llanto quiero dejar. Na, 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 na. La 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 la
Este es Manolo. ¿Cuál que vivía?